Gooden Morjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Spricha 20, Varsch 7. Een jerajchta Maun fieet een frommet Läwen, däm siene Kjinja woat daut nohäa goot gonen. Een junga Voda vetalt von woo hee eene effentliche Unjahoolunk met sienen 6-joaschen Jung jehaut haud. De Unjahoolunk haud sikj äwa Himmel un Hal jehaundelt. Dis Voda haud am de Eenselheiten erkjläat, woo schrakjlich de Hal wudd sennen un woo scheen de Himmel wudd sennen, daut sikj daut nich mol jinkj väatostalen. Nodäm daut de Sän dän Unjascheet vestonen kunn, fruach de Voda: "Wua west du han?" De Sän, dee säd eefach: "Voda, ekj well doa han, wua du han jeist." Disen Sän wia daut dietlich jeworden, waut de Unjascheet wia. Doch am wia de Toostaunt von dise beid Plazen nich soo wichtich, aus daut hee wull en de Jäajenwoat sennen von sienen Voda. Hee vetrud, daut sien Voda bäta wist, woone Städ bäta wia fa am. Soo, ekj wudd aule Vodasch froagen: Woo beenflusst jie june Kjinja? Moak wie an daut dietlich, waut de Eewichkjeit woat sennen? Es dien Kjint daut aul kloa, woon Lost see wälen doonen? Wies wie onse Kjinja dän rajchten Wajch? Sent wie an een kloaret Väabilt? Sent wie een jettlichet Biespel fa an? Well wie fa onse Kjinja soon Biespel sennen, daut dee dan uk wellen dän Wajch gonen, waut wie gonen, un daut wie een Dach woaren met Jesus en Eewichkjeit sennen? Mucht Gott die wada säajnen un eenen scheenen Dach jäwen.